Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob Los Tsuas sawv daws cov paub lus Hmoob na, nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab nyob rau txawv teb chaws. Ntawm no kuv yog Doctor Lis Npawv Lis Npuag Pov, ສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ເຂດເລືອກຕັ້ງທີ 3 ແຂວງໄຊຍະບູລີ thiab kuv yog ປະທານກຳມາທິການແຜນການ ການເງິນ ແລະ ການກວດສອບ nyob ສະພາແຫ່ງຊາດ no thiab yog ຄະນະປະຈຳສະພາແຫ່ງຊາດ. Es hnub no yog hnub vas thib 20 lub 11 hlis xyoo 2025 na. Peb lub ntsiab lus peb ກອງປະຊຸມສະພາແຫ່ງຊາດ zaum thib 10 khoom ສະພາແຫ່ງຊາດ xub thib 9 los yog ob lub as thiv los txog hnub no ces kuv thov piav qhia me ntsis cov ntsiab lus tseem ceeb. Ib ces yog ລັດຖະບານ na, tus tuaj ສະເໜີ yog ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ yog luag tias hauj lwm ລັດຖະບານ ລາຍງານ txog peb ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ 5 lub xyoo dhau los 2021 los txog rau 2025 no yom. Ces tam sim no tag 5 lub xyoo lawm ces tau ທົບທວນຄືນ ປະຕິບັດ tias peb ua tau dab tsi thiab dab tsi na. Yog hais ces peb yeej tau raws li ແຜນ na. Ib ces hais txog ntawm ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ hais txog ntawm kav noj kav haus na, yog hais txog ntawm lub ncauj lub plab no ces peb yeej tsim tau zoo os raws li ແຜນ ntawm ລັດຖະບານ ສະເໜີ thiab peb ສະພາ no ຮັບຮອງ. Qhov tseem ceeb ces ເສດຖະກິດ no nws ntsuam xyuas ces 4 percent tawm. Peb tsim khoom txhia laj txhia xwm, khoom noj khoom haus thiab khoom siv na, rau tus nqi muab piv ntau tshaj 5 lub xyoo dhau los li 4 percent tawm no xav yom. Ces qhov no yog qhov zoo. Tab sis ua ke ntawm qhov tias peb tau zoo no, qhov tias tseem tsis tau zoo pes tsawg na mas yog nyiaj fawb na. Nyiaj fawb peb tus ແຜນ 5 lub xyoo dhau los mas kom tau li 6 percent yom, ແຜນ 5 xyoo na. Tab sis 5 xyoo dhau los no ces ປະຕິບັດ tau muab xab liaj ces tag nrho twb yog 17 percent, nyiaj poob nqi txog 17 percent na. Ces qhov no kuj yog ib qho tias tsis tau raws ແຜນການ no xav yom. Qhov ob tuaj ib qho teeb meem tab sis peb kuj hla dhau los na, 5 lub xyoo dhau los kuj yog ib qho tseem ceeb kawg sawv daws yeej paub yom. Xyoo 2021, 22 los rau 23 ntawd Covid ລະບາດ rau peb lub teb chaws mas kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau peb ປະຕິບັດ ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ 5 lub xyoo dhau los ntawd na, tab sis peb kuj hla dhau los thiab no xav yom. Ces qhov ntawd kuj yog ib qho xav xav nab loj. Ib qho qhov peb tau zoo heev ces kuj yog hais txog ntawm luag tias ແຜນງົບປະມານ ntawm ລັດຖະບານ na, hais txog qhov sau nyiaj sau txiaj nyiaj txiag rau peb lub teb chaws no xav, ລັດຖະບານ kuj ua tau zoo na. Ua tau zoo yog hais tseem dhau ແຜນ thiab, ເພື່ອຮັບໃຊ້ rau peb tsim teb qhov chaw 5 lub xyoo dhau los thiab ເພື່ອຮັບໃຊ້ rau 5 lub xyoo tom ntej no yom. Ces ສະຫຼຸບ ces hais txog ແຜນການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ 5 lub xyoo dhau los ces yeej muaj qhov tau zoo raws li ແຜນ. Kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm txuj kawm ci, kev kho mob kho nkeeg ntawd los ntau yam kuj ua tau zoo, tab sis kuj tseem tsis tau zoo raws li lub siab xav thiab, muaj ສະຫຼຸບ nyob nyob li ntawd yom. Hais txog ການສຶກສາ no ces tseem muaj cov tias kawm txog ib tog tso kev kawm es ho mus tawm mus ua lwm ua liaj ua teb los yog tsis kawm kom kawg no xav. Ces qhov no kuj tseem ib qho teeb meem, tab sis feem coob ces kuj ua tau raws li lub hom phiaj lawm thiab. Ho ob tuaj hais txog ntawm hauj lwm ntawm peb ສະພາແຫ່ງຊາດ no xav yom. Peb ສະພາແຫ່ງຊາດ no 5 lub xyoo dhau los no peb ua peb txoj hauj lwm kuj tau raws li lub hom phiaj. Ib yam qhov loj loj ces peb ສະພາແຫ່ງຊາດ no peb ຮັບຮອງ kev cai lij choj, peb kho txog ລັດຖະທຳມະນູນ ປັບປຸງ tshiab. Ces hais txog ntawm peb hauj lwm ສະພາ no peb kuj ua tau raws peb lub hom phiaj lawm thiab. Ces qhov thib peb ces yog ການລາຍງານ no yog ອົງການ txiav txim plaub ntug yom, 5 lub xyoo dhau los ces kuj yog tias ua tau ntau yam kawg thiab. Tag nrho ces yog muaj tsib lub ອົງການ tuaj ລາຍງານ ສະຫຼຸບ ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນ 5 lub xyoo dhau los thiab ທິດທາງແຜນການ 5 lub xyoo tom ntej no. Ces cov ntsiab lus tseem ceeb ces kuv tsuas thov xaus li no xwb. Ho ib qho tseem ceeb nyob li hnub no kiag hais txog ntawm qhov tias ສະພາແຫ່ງຊາດ xub tom ntej na, xub thib 10 tom ntej no, ces tam sim no tab tom npaj yuav ເລືອກຕັ້ງ rau xyoo 2026 no uas tag kis no ces kuj yog tij laug Tsab Hawj uas tus los nthuav txog ແຜນການ yog ມະຕິ ຄະນະກຳມະການເລືອກຕັ້ງລະດັບຊາດ tom ntej no peb yuav npaj xaiv cov ຜູ້ແທນ los ua hauj lwm rau ສະພາແຫ່ງຊາດ thiab ສະພາປະຊາຊົນແຂວງ uas yuav xaiv tsa rau xyoo 2026 tom ntej no rau li lub 2 hlis ntuj na. Ces mam ເລືອກຕັ້ງ xub tshiab. Ces tam sim no hais rau niam txiv pej xeem sawv daws, kuv thov faib lus rau sawv daws na, hais tias nej yeej meem npaj siab xaiv tsa ຜູ້ແທນ cov yuav los sawv cev rau niam txiv pej xeem txhua txhua haiv neeg ntawm peb lub teb chaws. Ces hais lus tas tas tias peb lub teb chaws no peb txoj cai yeej zoo heev na. Cov yuav los sawv cev rau niam txiv pej xeem ces yeej muaj txhua haiv neeg li ntag. Ua ke na muaj poj niam muaj txiv neej, poj niam mas rau tus leb mas poj niam, tam sim no poj niam yuav los ua pub thees rau tus leb no yuav tsum kom tau li 30 feem pua ntawm cov pub thees tag nrho poj niam na. Ces muaj cov laus muaj cov hluas, ces muaj cov ho sawv cev rau cov tub lag tub luam no los muaj tib si, sawv cev rau cov tub txawg tub ntse no los muaj tib si. Ces ua ke no kuv thov hais lo lus kawg tias nyob li kuv tus kheej no kiag yom, kuj tau los ua hauj lwm pub thees xab phais xaj xub thib cuaj los txog zaum no na, ces ua thov hais lo lus ua tsaug ntau ntau rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los txhua txhua haiv neeg nyob rau peb teb chaws Los Tsuas na, uas tau muaj lo lus thiab muaj lub siab lub ntsws pab txhawb nqa es kuv tau ua kuv txoj hauj lwm pub thees los txog hnub no. Es thov ua tsaug rau niam txiv pej xeem sawv daws ntau ntau. Es tsuas tias kom nej npaj siab rau xub tom ntej no. Ho nyob li kuv mas kuj tseem tsis tau paub tseeb hais tias kuv puas yuav raug rov qab xaiv rau ib zaug ntxiv na, tiam sis raws li phem txog tam sim no mas kuj tseem tsis tau muaj npe tias kom so yom, kuj tseem muaj npe tseem nyob thiab. Tiam sis yuav tias txog hnub ntawd kiag hais tias yuav tawm npe kiag tias leej twg raug los paub mais rau niam txiv pej xeem xaiv no, txog hnub ntawd thiaj li paub tseeb yom. Ua ke no kuv tsuas thov foom ib lo lus zoo rau sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Thov kom sawv daws mus ua dab tsi los ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, tus ua yam twg los kom tau raws li lub siab xav na, es tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.